بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. D wagi dders wis 16 di ddurus n Buluɣ Lmaram min Adilat Leḥkam li Limam Ibn Ḥajar Lɛesqalani. Ay atmaten, ass-agi ad nehder ɣef snat temsal. Tamsalt tamezwarut, nkemmel f ayen yeɛnan cwiya taẓallit, xaṣṣatan snat n temsal, alif wa ba, bab liftitaḥ, iftitaḥ ṣṣalat, dduɛa liftitaḥ, u bab lixtitam, yeɛni beɛda tteslim, d acu yezmer, acu ilaq ad t-yexdem ineslem. Mi nfukk tamsalt-agi, nekcem di mewḍuɛ bab lmasajid, bac ad nṭebbeq cwiya l'ordre, ttertib i yellan di kitab Buluɣ Lmaram, bab lmasajid. Ay atmaten, ad ken-id-smektiɣ belli di bab ṣifat ṣṣalat, necreḥ-d f tẓallit di ddurus-nni iɛeddan. Nehder-d f fara'iḍ ṣṣalat, neɣ wajibat ṣṣalat, nehder-d f ssunan n tẓallit, nehder-d f mekruhat n tẓallit, ayen yellan mekruh, nehder-d, nuqṭa tis rebɛa daɣ muhimma, mubṭilat ṣṣalat, yeɛni ayen ara iǧeɛlen taẓallit n wemdan ineslem baṭila, c'est-à-dire ma tebṭel, yeɛni ilaq ad as-iɛiwed. Tura bac ad nkemmel, daɣ nxettem-itt s mewḍuɛ lxucuɛ. Nenna-d akk taẓallit ara iẓẓal wemdan, bla ccek, ilaq ad ixceɛ, xaṭer Rebbi di Lqur'an yenna-k: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Taẓallit mačči ḥarakat. Kker, bedd, ɣer-d, sebbeḥ, steɣfer, walakin kan akka sufella, d apwanti kan, am akken d-nniɣ dders-nni iɛeddan xaṭi, ilaq ad s-yefk ṛṛuḥ. D acu d ṛṛuḥ n tẓallit? D lxucuɛ. U bnadem ad ixceɛ, ad iseyyi le maximum. Nefka-d akken beɛḍ lqawaɛid, nenna-d amdan ma yella yettwali zdat n ssuǧud-ines anda yesǧed, tagi ad t-tɛiwen bac ad ixceɛ. Mačči yettxezzir, yettwali sya u sya, xaṭi. Ad ikunṣunṭri anda yessers aqerru-s, yeɛni lǧebha-ines, anyir-agi-ines deg umkan-nni, dinna ara yettwali, ur yettwali ara akka sya u sya. Tagi ad t-tɛiwen bac ad ixceɛ. Daɣ ad t-tɛiwen bac ad ixceɛ, ma yella ad d-immekti matalan gar ifassen n Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. Yettwalin, yeẓra, yeḥṣa ayen yeffren, ayen iḍehren. L'invisible et le visible. Tagi ad t-tɛiwen, s-yini Rebbi subḥanahu, ttmeslayeɣ i Rebbi. Ilaq ad xecɛeɣ, ad ɣreɣ Leqran, ad tebɛeɣ acu d-qqareɣ. Mačči ɣer-d kan akka Lfatiḥa, Lḥemdullah Rebbi lɛalamin, Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim, beɛd Qul huwa Llahu aḥad, d alikidi kan akken xaṭi. Daɣ ḥaǧa nniḍen, ilaq bnadem ad issin amek yetadabbar Leqran. إما وهو يسمعه, tura ccix iɣer-d Leqran Karim. Ad nerr cwiya lbal-nneɣ, yenna-d Lḥemdullah Rebbi lɛalamin, ad nentabeh acu d-yeɣra. Mačči aytmaten, dik tikwal tafeḍ yiwen, ccix ifuk taẓallit, lmeɣreb neɣ lɛica, lukan testeqsiḍ, yettu même pas acu n tẓallit, acu n ṣṣurt i d-yeɣra. Xaṭi, ad yerr cwiya lbal-is, ad intabeh. A sidi, aṭas n temsal nehder dders-nni iɛeddan ɛla kulli ḥal. Tura bac ad ṭewleɣ ara fell-awen, xaṭer mewḍuɛ bab risalat lmesjid muhim jiddan, ilaq ad s-nefk lḥeqq-is. Dduɛa liftitaḥ. Aṭas n ladɛiya i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ibeddu s-yisen taẓallit. Yeɛni, mi yekker yiwen ad iẓẓal, tamezwarut am akken d-nniɣ ddurus-nni iɛeddan, takbirat l-iḥram. Tekbir amezwaru ma d-yini, bac ad ikcem di tẓallit. Ad d-yini Allahu Akbar. Tikwal ad tsellem i limam, neɣ limam ur ibeddu ara Leqran direct. Ur d-iqqar ara mubacaratan Allahu Akbar, Alḥemdullah Rebbi lɛalamin. Yettɣimi akken cwiya lweqt akkenni, yessusum. Din acu ixeddem? Ad iɣer dduɛa iftitaḥ ṣṣalat. D yiwen dduɛa s ara yesteftaḥ, s ara yebdu taẓallit. Qbel akken ara d-yini Allahu Akbar, qbel ad iɣer Lfatiḥa, surat Lfatiḥa, di lweqt-nni, di kra n tawani, neɣ dqiqa, neɣ kul acḥal yettɣimi, llant kra n ladɛiya, kra n ladɛiya ma'thura ɛan Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni yeqqar-itent-id Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad d-fkeɣ ladɛiya kathira, wa ad d-fkeɣ ḥadit matalan Ɛli ben Abi Ṭalib, yenna-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi yekker ad iẓẓal, mi d-yenna Allahu Akbar, qbel ad iɣer Lḥemdullah Rebbi lɛalamin, ad d-yini: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين، وبعدين: إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Wagi d dduɛa i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṣafi, mi ɣer d-isser, bla ma nesla-yas, ad d-yini: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. Waɛdin: إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Yeɛni, yeqqim quelques secondes qbel ad d-yini الحمد لله رب العالمين, d acu d-iqqar? D dduɛa-yagi. Tikwal iqqar-d dduɛa wayeḍ, yettɛawan lxucuɛ. Ma d-tiniḍ: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين، إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، وبذلك أمرت وما أنا من المشركين، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Meɛna ma d-teɣreḍ dduɛa am wagi, aytmaten, ad k-iɛiwen, mebla ccek ad k-iɛiwen f lxucuɛ. Aql-ak gar ifassen win d-ixelqen igenwan, win d-ixelqen lqaɛa, win d-ixelqen itran, win d-ixelqen iṭij. Yeɛni, l'atmosphère-nni, ccuɛur neɣ lǧew n ttaɛḍim, ad tɛeḍmeḍ Ṛebbi subḥanu, atan yella di dduɛa-agi. Beɛdin: إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Meɛna, yakk tudert-ik merra, ama d taẓallit-ik, ama d nnusuk-inek, d lḥiǧ, neɣ d lɛumra, neɣ d luḍḥiya, tudert-ik, lmut-ik, kulci لله رب العالمين. Bac ad nẓer, aytmaten, dduɛa-agi yesɛa azal, yesɛa lqima tameqqrant, ad iɛiwen amdan bac ad yetxecceɛ. Wagi d yiwen si ladɛiya. Yella dduɛa wayeḍ, ḥadit Abi Hurayra, yenna-d, Nnabi صلى الله عليه وسلم, mi ara yessusum akkenni, yiwen uṣeḥbi yiwwas isteqsa-t. Yenna-yas: يا رسول الله, yenna-yas, remarquiɣ neɣ luḥḍeɣ belli ur tkeččmeḍ ara i tẓallit direct. Ad الله أكبر, mbeɛd ad tessusumeḍ. D acu teqqareḍ? D acu teqqareḍ? Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-yas: أقول, yenna-yas: كنت أقول, acu d-qqareɣ? Ata dduɛa: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. Yeɛni, a Ṛebbi, ssebɛed gar-iw, gar nekkini akked ddnub-iw, akked lmeɛṣiyat i xedmeɣ, am akken tessebɛdeḍ gar lmecriq akked lmeɣrib, anda d-icerreq yiṭij akked wanda iɣerreb yiṭij. مسافة بعيدة، كما يقول علماء الحديث وابن حجر أيضا، إنك دلالة على البعد. Yeɛni Ṛebbi ssebɛed gar ddnub-iw akken tessebɛdeḍ gar lmecriq d lmeɣreb. Ula kra n yemdanen ḥemmlen ad qerben ddnub-nsen. Yiwen lqualité Ṛebbi ihdi-yawen. Ma d-nefk les exemples, aytmaten, am akken d-nniɣ acḥal iberdan, wallah ar nebɣa ad tuben akk. Yiwen ma yella berra i ddin, nexṣer di l'affaire. Xaṭer ad d-yawi les problèmes. Imma ad isew la drogue, imma ad d-yawi ttberna, imma ad ixdem pétition, ad ixdem afud i wigad ixedmen ttberna, imma ad ineɣ, imma ad izlu, imma ad yaker, imma madam ibɛed i ddin, siwa les problèmes ad d-yasen si lǧiha-is. Akka neɣ mačči akka? Walakin ma yiwen ikcem-d abrid n ṭṭaɛa, nerbeḥ di l'affaire. Hata. Daɣen beɛd i dduɛa toujours as-yini: اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Yeɛni as-yini: Ya Ṛebbi, zizdeg-iyi si ddnub-iw am akken tezzazedgeḍ, yeɛni llibas-nni, llebsa-nni tacebḥant. Yeɛni s wayen tumes. Toujours dduɛa, ini-as: اللهم اغسلني من خطاياي. A Ṛebbi, ssired-iyi, ssired-iyi si ddnub-iw, ini-as: بالثلج والماء والبرد. Subḥan Allah. Lɛulama d-icerḥen lḥadit-agi, ini-ak, ayɣer d-ibder Ṛebbi subḥanu, ayɣer Nnbi صلى الله عليه وسلم adfel, neɣ abruri, lbarad, neɣ aman? Xaṭer wigad d ijdiden, usan-d ɣer Ṛebbi subḥanu. حديث عهد بربهم. Ur ten-nessum ara akk umdan akk. Ula deg wala adfel, adfel. Subḥan Allah, zik ifellaḥen, ifellaḥen ttrumarkin mliḥ. Ini-ak, premièrement, adfel ikkat deg yiḍ. Ɛumumen. Akka, ifellaḥen, attention. Sɛan, ini-ak, généralement, yeɛni, muɛḍam lawqat, adfel ikkat deg yiḍ. Yerna yettsetḥi, yettrusu-d kan akken s leɛqel. Bla ma yessker-d imdanen, semḥet-iyi, mačči am rreɛda. Rreɛda, d-yers kan akken d acebḥan, zeddig, yeṣfa, ma ca Allah. En plus, qbel ad d-iɣli udfel, ad d-zwiren waman. Iḥemmel tezdeg. Netta d acebḥan zeddig, iḥemmel tezdeg. Ad d-zwiren waman, lehwa, ad tessired akk lqaɛa, Allah, Allah, mbeɛd ad tt-yessu udfel. Lɛulama anda ayɣer d-nnan Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lḥadit-agi, s iqqar: "Ya Ṛebbi, ssired-iyi si ddnub-iw s udfel, s ubruri, s waman, bac ad irideɣ akk, ad izdiyeɣ 100%." Rnu-yas ḥaǧa nniḍen. Ini-as acu yuɛren akk, nettagad times, neɣ ala? Times n ddunit, déjà nettagad-itt. I times n laxert, ǧahennama. Bɛid ccer ɛlayna jamiɛan. Acu yezmer ad tt-yessexsin? Xaṭer ddnub ttawint ɣer ǧahennama. Ya Ṛebbi, zzizd-iyi s wayen ara yessiwḍen ɣer ǧahennama. Twalam, zzizd-iyi ddnub-iw, ssired-itent s udfel, s waman, axaṭer ddnub-agi i yettawin ɣer ǧahennama. Yakk lmaɛani-agi n tella daxel. Awa, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d aḥeddad n wawal, mi d-yenna awal, d awal. Wagi d yiwen lḥadit, ḥadit muttafaqun ɛalayh, yessufeɣ-it-id, neɣ yessewweḍ-it-id Limam Lbuxari akked Limam Muslim. Ṭayyeb a sidi, الأحاديث n Lislam, llant aḥadit tiyaḍ, دلت هذه الأحاديث على مشروعية الدعاء أو استفتاح بالدعاء، يعني بعد تكبيرة الإحرام وقبل قراءة الفاتحة يجوز ad tɣer dduɛa. Mačči waǧeb, mačči waǧeb, walakin mecruɛ, c'est légitime. Mecruɛ bac ad teɣreḍ dduɛa, yiwen seg wigad-agi, yeɛni qbel ad tebduḍ surat Lfatiḥa. Tura nruḥ ɣer la fin, yeɛni dduɛa liftitaḥ. Ṭayyeb. Tura aytmaten, llan kra n yemdanen, mi akken ad d-yini Allah, السلام عليكم، السلام عليكم, terbeḥ. Mubacaratan ikcem di les affaires, les affaires n ddunit, u kada ila axirih. Walakin thabit عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه mi ifuk taẓallit, طبعا, taẓallit ad tebdu si tekbirat الإحرام، تبدأ بالتكبير وتنتهي بالتسليم. Mi d-yenna ccix: "السلام عليكم، السلام عليكم", tekfa tẓallit. Walakin llan kra n lecɣal nxeddem akken. Llan lecɣal. D acu nxeddem? Awalen, ḥadit, yenna-k-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-k melmi tekfa tẓallit, ad yesteɣfer Ṛebbi subḥanahu tlata. Dini: "أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله." Ayɣer? Xaṭer taẓallit-agi, ma d-yenna أستغفر الله, d areqqeɛ. Ayen i ixuṣṣen daxel, balak ur texdimeḍ ara mliḥ rrukuɛ, balak ssujud-inek ixuṣṣ cwiṭ, balak txedmeḍ cwiya vitesse, wayen kan la vitesse-agi, am akken d-yusa ssual di dders-nni iɛeddan, llan kra n medden di tẓallit la vitesse, TGV. C'est vrai, surtout di Remḍan, wellah ma tfehmeḍ walu. Ccɣel d alikidi, yeɛni d apwanti. Alors, tmanya rrekɛat ad tt-id-yawi, mi s-yenna ayɣer akkenni bac nxeffef. Wa d-yawi ḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, akkenni xaṭer deffir-k illa lmariḍ, illa win ihelken, illa umɣar, illa umsafer. Alors, tura fehmen tagi, lmeɛna-is ilaq TGV. Ilaq ad ixdem yiwet la vitesse, alamma ur tfehmeḍ iqiḥ, ur tfehmeḍ la Lqur'an wala walu. Ur k-yettaǧǧa ara même pas cwiya lweqt akka ad trekɛeḍ swaswa, neɣ ad tseǧǧdeḍ swaswa, ila axir. طبعا هذا مرفوض. U des fois ad ttawin ḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, imi s-yenna Muɛad ben Jabal: "أفتان أنت يا معاذ؟" Asmi ccetkan, xaṭer yeɣra-d di rrekɛa surat Lbaqara. Ya jmaɛat lxir, mačči d xemsa layat i d-yeɣra. Surat Lbaqara. C'est normal, mbeɛd double la dose, dɣa Nnbi صلى الله عليه وسلم bezzaf. "أفتان أنت يا معاذ؟" Yeɛni tfetneḍ imdanen ad d-ɣer surat Lbaqara di rrekɛa. Aṭas, a jmaɛat lxir, mačči d yiwen lḥizb neɣ sin, aṭas. Walakin tura nusa-d wa nuqarib. Ṭayyeb, ha-t-an. Alors dagi, ad d-yini, astaɣfir, mi tekfuk taẓallit, السلام عليكم، السلام عليكم، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Wagi dduɛa yessufeɣ-it-id Limam Muslim wa ɣayruh, meɛna lḥadit iṣeḥḥa. Lḥadit wayeḍ, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: "من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة." Yeɛni mi ifuk taẓallit-is akk tiẓulla, mbeɛd ad d-iɣer آية الكرسي: "الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض" إلى آخره. Yenna-yak: "لم يمنعه من دخول الجنة إلا الموت." Wagi ḥadit من أحاديث الترغيب. Yeɛni bac Nnbi صلى الله عليه وسلم ad yeẓẓu deg wulawen-nneɣ leḥmala, ad nḥemmel ad nɣer آية الكرسي après taẓallit. Yenna-yak win i tt-id-yeɣren kul mi après taẓallit-ines, yenna-yak ulac acu ad t-imenɛen bac ur ikeččem ara lǧennet siwa lmut. Ça veut dire madam d iɛẓaẓ i yella, ur ikeččem ara lǧennet, dagi. Alamma yemmut. Ṭabɛan, lmut tgerrez. Tgerrez f igad, yeɛni, yezwaren, yewwin aɛwin. لذلك، خاطر الموت هي المرحلة الأولى من رحلة الخلود. رحلة الخلود ad tebdu s lmut. Ad immet umdan, سكرات الموت، الموت، انفصال الروح عن الجسد. Après, aẓekka, aẓekka, meqbar, deg uẓekka di tmeqbert. Après, إلى آخره, mbeɛd ad d-yas acḥal, ad nerju leqrun, الله أعلم acḥal, ubeɛd ad d-yas lbeɛt, البعث، بعد نفخة الصعق، وبعد نفخة البعث، وبعد ad d-yas lḥisab. Après lḥisab, lǧenna neɣ nnar. Hata, tekfa tmacahut. Tagi umi qqaren رحلة الخلود. Walakin malgré ça, aṭas n yimdanen, wallah ma fkan-as akk lqima. Wallah, normal. Ḥeṭren i lmut. Ẓran leflani yemmut, ad yeḥḍer lǧanaza, ad yeẓẓal fell-as, normal. C'est la routine. Ccɣel wulfen lmut, wulfen. Mais wallah, yiwen ɣer tamacahut, wa, jmaɛat lxir. Bkul ṣaraḥa, ad d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Mkul iḍ ad s-id-mmektiɣ rriḥla-agi, ttxemmimeɣ fell-as, d leɛǧeb. D rriḥla meqqer, ɣezzifet aṭas, mačči d cwiṭ. Alors, mkul ilaq di lbal i tt-id-yerr. Déjà, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yak: أكثروا من ذكر هادم اللذات. قال: وما هادم اللذات يا رسول الله؟ قال: الموت. Yenna-yak ilaq ad tbedrem aṭas, ad tettmeslayem aṭas f had, win yetthuddun lbennat akk n ddunit, lleddat n ddunit. Nnan-as: d acu-tt ya رسول الله? Yenna-as: الموت، الموت، الموت. Mačči mi d-mmektaḍ lmut meɛna ad teǧǧeḍ ddunit. Non, xdem ddunit-ik, walakin rythme, مطية للآخرة، مزرعة للآخرة. C'est pour ça الدنيا جميلة. Ddunit, wallah, ack-itt, ack-itt, ما شاء الله. I win i s-ifaqen, irra-tt d tabḥirt, ad yeẓẓu, ad yezreɛ ayen ara yemger di laxert, ayen ara iɣellet di laxert. هذا هو. Alors, Nnbi صلى الله عليه وسلم, akka di lḥadit-agi ṣaḥḥa, yessufeɣ-it Limam Nnasa'i, وصححه ابن حبان. طيب a sidi, yella ḥadit wayeḍ, wis tlata. Ḥadit Abi Hurayra, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: من سبح الله دبر كل صلاة. Win ara isebbḥen, ad yini سبحان الله. Cḥal? 33. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، s uyeffus, afḍel, mačči s uzelmaḍ, s uyeffus. سبحان الله, tigad-agi, tiɛuqqadin, tigad-agi, سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. Mi txedmeḍ akka yakk, ad d-tuɣaleḍ txedmeḍ tagi, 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 ad d-ffɣent 33, swaswa, 33. Mbeɛd, وحمد الله 33. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Alma fukken, 33. Mbeɛd, وكبر الله 33. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Alamma wwḍent 33. Mbeɛd, فتلك 99. 33, et 33, et 33, ad d-ffɣent swaswa 99. Akka i d lḥadit. فتلك 99. وقال تمام المئة. Bac ad tt-icerref akken s 100 swaswa, bac ad yini: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. A win i d-yennan akka, يرحمك الله, yenna-yak: غفرت له خطاياه. Tagi d yiwet la gomme mimḥat i ɣ-d-ifka Rebbi subḥanu, ibeccer-aɣ-d s-yes Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad nemḥu s-yes ddnub. Aṭas i ɣ-d-ifkan, necreḥ ddurus iɛeddan, yiwen wass, imi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, si tẓallit ar tẓallit mukeffirat. Akka. Ad iẓẓal yiwen ṭṭhur, alamma d lɛaṣer ixdem ddnub. Timecṭaḥ, xaṭer إذا اجتنبت الكبائر, necreḥ-it-id di ddurus iɛeddan, إذا اجتنبت الكبائر. Mačči ad ixdem yiwen timeqqranin, les poids lourds-nni, ddnub timeqqranin, mbeɛd lḥadit-agi ad s-yini sɛiɣ la gomme. Yer taẓallit, tẓallit, ad ixdem ddnub timeqqranin. Xaṭi. Tigad-agi timecṭaḥ, ad mḥunt si tẓallit ar tayeḍ, ad mḥunt si lǧumuɛa ar lǧumuɛa, ad mḥunt si Remḍan ar Remḍan. Yerna-yaɣ-d daɣen Nnbi صلى الله عليه وسلم lbucra nniḍen, yenna-yak: ad aken-yeɛfu Rebbi subḥanu ddnub ad txedmem. Lḥadit-agi yessufeɣ-it-id Limam Muslim, win ad d-yeɣren tigad-agi. Ulamma yiwen iḥettem-it lḥal ad yeffeɣ, ad tt-ixdem deg ubrid. Xaṭer yiwen kini ḥareɣ, ad yeǧǧ lkar neɣ ḥareɣ, ma kac ḥaraǧ. Tḥareḍ a xuya, kemmel abrid-ik. السلام عليكم، السلام عليكم, aql-ak deg ubrid. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Deg wul-ik, mbeɛd سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. Mbeɛd الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Alamma kfun 33, mbeɛd الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، إلى آخره. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Rak tsellek, tura labas. Mbeɛd efk dduɛa. Tekfiḍ akk lecɣal-agi, ddikr-agi. Mbeɛd tesɛiḍ dduɛa. Dduɛa, dɛu i imawlan-ik, dɛu s ṣṣeḥḥa, dɛu s nnajaḥ. Ḥeqqa ṣṣḥab lbak, Rebbi ineǧǧeḥ-awen, ncallah lbakkalurya, a sidi, إلى آخره، إلى آخره. Ila ḥadit wayeḍ, subḥan Allah. Muɛad ben Jabal, lḥadit-agi yessufeɣ-it Limam Aḥmad, Limam Nasa'i, Limam Abu Dawud. Yiwen wass yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم i Muɛad. Yenna-yas: يا معاذ، والله إني لأحبك. Meqqer kan, yenna-yas: wellah ar k-ḥemmleɣ. Yesɛa zzheṛ Muɛad ben Jabal. D akken yenna-yas: أفتان أنت يا معاذ, meqqer kan. Normal, Nnbi صلى الله عليه وسلم, la transparence totale. Dihin iwet-it wugur. Yenna-yas: terwi tebberwi, أفتان أنت يا معاذ. Dagi yenna-yas: يا معاذ، والله إني لأحبك. جميع الأحاديث، كل الروايات الحديث zwarent akka. C'est-à-dire ṣṣeḥḥa 100%. Yenna-yas: wellah ar k-ḥemmleɣ. Mbeɛd, yenna-yas: ur ɣeffel ara, دبر كل صلاة, après taẓallit, ḥder ad tɣefleḍ, ilaq ad d-tiniḍ: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أوتي جوامع الكلم. ما شاء الله. A Ṛebbi, ɛiwen-iyi bac ad k-dekreɣ, wa k-cekkreɣ, wa k-ɛebdeɣ. Tlata. Irrezumi-d kullec. Xaṭer déjà même ddikr, lukan mačči Ṛebbi i ɣ-ittɛawanen, neɣ ala? Ixi tessnem kra n lɣaci dekren Ṛebbi di lmut. Surtout ma deg uxxam-is. Yemmut baba-s, neɣ gma-s, neɣ لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Neɣ ma tawel-iken deg ubrid, لا إله إلا الله. Tigi d ack-iten. Ssneɣ kra n lɣaci xeddmen akka, wellah ma ttẓallan. Ad d-rnuɣ ayen nniḍen. Nekk ara nẓall lefjer, ɛawzen-as i almi ṣṣbeḥ, akka ara tẓallem, nekk mazal ɣ-d-ihder Rebbi. Nniɣ-as ad d-xedmeɣ dders fell-ak, tura kan. Nniɣ-as ad k-ttwaliɣ toujours akked lecɣal-agi tettekkiḍ normal i tẓallit. Nekk mazal ɣ-d-ihder Rebbi. Wellah, nniɣ-as ukan mačči d lxuf n Rebbi subḥanu, lḥurma n wigad akk yellan dagi, ara k-xedmeɣ dders tura kan. Amek akka si ṣṣbeḥ ad ɣ-d-tesmektaḍ Rebbi d Nnbi ukan? Maɛlic, aɣ ttɛici di lmujtamaɛ-nneɣ. Lmujtamaɛ-nneɣ. Jamais ad refusiɣ lmujtamaɛ-nneɣ. Ack-it, lmujtamaɛ-nneɣ, dagi nella. Ayen yellan deg-s yelha, ad t-id-yini, yellan deg-s diri-t, diri-t, ad t-id-yini. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: ما بال أقوام. Ur d-yenni ara isem, nom, prénom, adresse. Xaṭi, akken xaṭi. Tagi qqaren-as lfaḍiḥa. Ama nnaṣiḥa, twalaḍ ɣelṭa, ini-tt-id. ما بال أقوام، ما بال أقوام. Llan kra n yimdanen xeddmen kada wa kada. Alors, a jmaɛat lxir, haw, ddikr i win akken iwefeq Rebbi subḥanu, idker Rebbi toujours. Llan kra n yimdanen, ma yewwet-it wugur, jamais ad yebder Rebbi. Mačči ad d-yini aseṭṭar-nneɣ, a baba, ma yekker, a yemma, ma yeqqim, a ɛemti. Ur ẓriɣ amek ad yebder akk lɣaci, sauf Rebbi subḥanu yettu-t. Ṣafi, d Rebbi i yettɛawan, muqi kan. اللهم أعني على ذكرك. Ṣafi, di lman nebder-d Rebbi subḥanahu, netta i ɣ-iɛawnen. Wa Rebbi di Lqur'an, يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Ur d-yenni ara ciṭṭaḥ. Bder-d Rebbi ciṭṭaḥ kan. Deux comprimés par jour. Ṣṣbeḥ neɣ tameddit. Neɣ ma teḍra laksida tmenɛeḍ. Ya Rebbi, lḥemdullah. Après démarrer, ttu kullec. وشكرك, ccukr axaṭer nniɛam Rebbi subḥanahu aṭas. Tura lǧalsa-agi d nniɛam Rebbi subḥanahu. Madam nettrespirer l'oxygène-agi, lḥemdullah, ur nesɛi ara lmuckila di la respiration, lḥemdullah. Lḥemdullah, newweḍ-d ɣer lǧameɛ s iḍarren-nneɣ, lḥemdullah, ccukr. Llan kra n yimdanen xaṭi. Mi s-ikkes Rebbi yiwet lmuckila kan akka seg nniɛma, iffeɣ-it leɛqel, lḥaṣul, acu d axeṣṣar-agi ukada. وشكرك, iẓẓal-it acu d-neqqar, سمع الله لمن حمده. Aw Rebbi yesla-d i win t-iḥemden. Daɣ nekkni ad d-nini, ربنا ولك الحمد. Wali kan. الحمد، الشكر، الحمد، الشكر، إلى آخره. Ad nesɛici l'atmosphère-agi. Asmi qqar Lqur'an, acḥal deg 21 sna, ur teɣriɣ ara tektabt n Rebbi subḥanahu. Ṭṭfeɣ Lqur'an, si الحمد لله رب العالمين, qqareɣ, qqareɣ, almi fukkeɣ, 41, 50 fukkeɣ-t. Wwḍeɣ-d, ufiɣ-d surat Nnas. آخر كلمة, أول كلمة di Lqur'an, الحمد، الحمد لله. Lkalima taneggarut, Nnasi. Akka neɣ mačči akka? قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Dɣa cuddeɣ gar-asent, nniɣ-as الحمد الناسي. Nniɣ-as ilaq akk ayen d-ixleq Ṛebbi ad ḥemden Ṛebbi. Akk, akk. Mačči lmumnin, nnas. C'est-à-dire, ulac wara k-yin Ṛebbi ur d-ifki ara nniɛam. Xaṭer yak lkariti, mi s-tenker ad teẓẓalleḍ ḥmed Ṛebbi, ak-yini mbeɛd aql-i almi da. Tilufa, lmacakil, lehmum, lehlakat, ukad ila axirih. Ya weldi ḥmed Ṛebbi, ya Ṛebbi, Ṛebbi yefka-ak-d, yefka-ak-d. Ur ttḥasab ara kečč Ṛebbi subḥanahu, netta ara k-iḥasben, netta ara k-iḥasben merra. Alors, subḥan Allah, ḥatta di tẓallit, سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Yeɛni Ṛebbi, efk-iyi lqewwa bac ad k-ɛebdeɣ lɛibada igerrzen yelhan. Lḥadit-agi ṣeḥḥa, yessufeɣ-it Limam Aḥmad, Limam Nasa'i, Limam Abu Dawud, wa ɣiru. Ṭayeb a sidi, tura ay atmaten, ad nebdu di lfeqra ttaniya di lmewḍuɛ, ad nehder f lmesǧid. Limam Ibn Ḥajar Al-Asqalani yexdem-d bab isem-is Bab Lmasajid. Bab Lmasajid. Yehder-d f ayen yeɛnan leǧwameɛ. Yewwi-t-id netta, xaṭer madam taẓallit ila axirih, tura yessaweḍ ɣer leǧwameɛ. Walakin smeḥt-iyi atmaten, lmewḍuɛ-agi aṭas deg-s n temsal, lexṣeɣ-t-id fi risala, semmiɣ-as risalat lmesǧid. Hatta, وتوزع عليكم بعد الصلاة إن شاء الله. العدد إن شاء الله يكفي. Dagi ad t-ǧǧeɣ limam إن شاء الله. Mbeɛd win yebɣan mi ifuk taẓallit, ad yawi nusxa, résumé concentré, يعني ملخص مركز حول رسالة المسجد. Dɣa ad tt-id-ɣreɣ mubacaratan akken tt-id-nexdem, u même temps kac ɣelṭa unebbih ilayha. Tella yiwet ɣelṭa, الله أعلم، فقط i ufiɣ, walakin ad s-ɛawdeɣ leqraya zdat-wen, balak ad afeɣ ɣelṭa nniḍen. Risalat lmesǧid. Tamezwarut, ad nebdu kan ttemhid. Lmuqeddima acu ad d-nini? Dina ay atmaten, lmesǧid, lǧameɛ, مؤسسة دينية واجتماعية. مؤسسة دينية واجتماعية. Deg-s ddin, u daɣ lmu'assasa-agi, lǧameɛ-agi, yesɛa lɛalaqa d lmujtamaɛ. Ǧameɛ mujtamaɛ, ǧameɛ mujtamaɛ. Cfut-as. C'est-à-dire, mačči lǧameɛ ad yebɛed i lmujtamaɛ. Lmujtamaɛ yesserwat anda yesserwat, lǧameɛ ileḥḥu weḥd-s. Ilaq ad ngerrez cwiya lecɣal-nneɣ bac ad yuɣal lǧameɛ ad yenkadri lmujtamaɛ. Win iruḥen ar Bni Mẓab, d acu ara irumarki di Bni Mẓab? Ula kun nxuṣ ara Leqbayel, ur nxuṣ ara. Zik, mi tura ixuṣ ciṭṭaḥ. Zik lǧameɛ Allah yesɛa awal-is, Allah kullec. Kullec ad s-iɛeddi si lǧameɛ. Lakin Allah ɣaleb yuɣal-d yiwen n zzman cwiya kan. Bni Mẓab ar ass-a, ẓer ma txedmem akka d taddart, ama di Ɣerdaya, ama di Lɛaṭaf, ama di Berriyan, ama di Bennura, ama di Mellika Lɛulya, ama di Grara, ama di Bni Yezgen, sebɛa tudrin i sɛan, d tigad-agi. Alors teffɣeḍ akk ixxamen akk, Allah ibarek, sya u sya, ad truḥeḍ alma d Ṣṣumi, lqima ad tafeḍ lǧameɛ. Lǧameɛ muhaymin, d netta i yejjirin kullec. Même leswaq, alamma yefka-d lidn lǧameɛ ara yeddimari ssuq. Ur keččmeɣ ara di lmuḍuɛ parce que aṭas n ttafaṣil. Tagi d risala tamezwarut. Ḥaǧa uxra, ilaq ad nefhem belli lmesǧid yesɛa dawr kbir di lḥaḍara-nneɣ, la civilisation-nneɣ, ma nɣer, ala belli lǧameɛ yesɛa lqima-s. Yesɛa lqima-s di ttarix-nneɣ, deg umezruy-nneɣ, di l'histoire-nneɣ, di lḥaḍara-nneɣ, 100%. D aya i bɣiɣ ad d-iniɣ di lmuqeddima n lmewḍuɛ risalat lmesǧid, nnuqṭa tamezwarut, أولا، علو مقام السجود. علو مقام السجود. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Yiwen yettẓalla, Allahu Akbar. Melmi yewweḍ ɣer lqimma, قمة الخضوع لله, ad iruḥ ɣer lqaɛa, yesǧed. Akka neɣ mačči akka? Ma kra n yimdanen kan yesǧeden, ṣubbeɣ aqerruy-iw alma d lqaɛa. ولكن في الحقيقة السجود صح هو نزول إلى الأرض، ولكن هو رفعة. Ṣaḥ, ad nṣubb, ad nṣubb ɣer lqaɛa, mi ara nesǧed akka nṣubb. ولكن الحقيقة رفعة. U teẓram lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ulac anda amdan yeqreb ɣer Ṛebbi subḥanahu siwa am sujud. Dɣa dinna ketret dduɛa, fket rasail i Ṛebbi subḥanahu, dduɛa, u Ṛebbi سيستجيب. Dagi ad d-fkeɣ بعض الأحاديث. هذا الحديث: إن أقرب ما يكون العبد من ربه تعالى أن يكون ساجدا، يعني في موضع السجود. U Ṛebbi di Lqur'an Lkarim: واسجد واقترب، واسجد واقترب. Yeɛni, akken i tesǧideḍ, ad tqerbeḍ, ad tqerbeḍ ɣer Ṛebbi subḥanahu. Sǧed aṭas, ad tqerbeḍ aṭas. Hata. طبعا كلمة السجود ورد في القرآن الكريم aṭas. كلمة وردت بصيغة نسجد، يسجد، يسجدون، ساجدون. Acḥal n ṣṣiyaɣ sujud. I d-yusa Lqur'an Lkarim, lweqt ulac bac ad d-fkeɣ ttafaṣil. Taniyen, fḍel lmesjid. Ad wen-d-awiɣ yiwen lḥadit neɣ sin. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. Tagi parmi les faveurs, parmi nniɛam i yefka Rebbi subḥanahu spécial i Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-as: iǧɛel-iyi Rebbi l'ard, l'ard merra, d lmesjid, yeɛni anda tẓuḍ Rebbi ad tt-yeqbel. Ad tkerzeḍ, ad tleqḍeḍ azemmur, d amsafer, garé, anda tẓuḍ ad tt-yeqbel Rebbi subḥanahu. مسجدا وطهورا. Walakin lbuqɛa-agi, lmakan الذي حدد بالتعيين, wagi yesɛa lfeḍl akter. Tura dagi di Ɛẓazga, lǧameɛ-nni ufella aqdim, neɣ lǧameɛ-agi akk, leǧwameɛ ara yebnun sya d asawen, amkan-nni anda yebna lǧameɛ yesɛa une valeur spéciale, yesɛa lqima spéciale, un statut spécial, xaṭer akka i d-yenna lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Aywa. Di Lqur'an Lkarim daɣ aṭas n layat i d-yenna Rebbi subḥanahu bac ad d-ifk lfeḍl n lmasajid. Matalan, على سبيل المثال, yenna-d: وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد. Wagi d laya, جزء من الآية. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Yebder-d Lmesjid Laqṣa di Lquds Ljariḥ, yebder-d Lmesjid Lḥaram di Mekka Lmukarrama. Yenna-d: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Leǧwameɛ n Sidi Rebbi, Rebbi subḥanahu. إنما يعمر مساجد الله, wi yettɛemmiren leǧwameɛ n Rebbi subḥanahu, من آمن بالله واليوم الآخر. Aṭas n yemdanen ad iɛac 70 sna, jamais iɛemmer lǧameɛ, jamais. Ttɣaḍen-iyi wigad-agi aṭas, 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 xaṭer msaken xasrin, truḥ-asen yiwet n tudert, bqa ɛla xir, Rebbi yehdi ma xlaq. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه، لا يذكر من البشر. Mi ruḥen kra lɣaci ad bnun lǧameɛ, ad xedmen pétition contre, ad stenyayen. Yiwwas deg yiwen n lǧameɛ akken ad stenyan. C'est-à-dire, stenyan, Munkar wa isem-is lmalaka, ketben seyyi'at. En plus stenyan, ternam-as numéro carte d'identité. C'est-à-dire, lxir a rrbeḥ. Ayɣer? Wakini ma yella lǧameɛ dagi, premièrement, yiwen-ak ur neḥwaǧ ara leǧwameɛ, neḥwaǧ lluzinat. D tamacahut taqdimt. Neḥwaǧ-iten i sin. Yeɛni, c'est-à-dire, ad tcuddeḍ lǧameɛ daɣ lluzin. Ula d lǧameɛ d lluzin, ad d-isufuɣ irgazen. Neɣ ala, neɣ ad tebnuḍ lḥaḍara, ad tebnuḍ ddawla bla irgazen n lǧameɛ. Ur nettagad ara Rebbi, nekk ttagadeɣ, franchement, ilaq ad tagadeḍ. Ad d-iffeɣ si lǧameɛ, ad yagad Rebbi, ad yagad Rebbi di cceɛb. Imir ur tettagad ara Rebbi. Ad yagad Rebbi di cceɛb. Ad nehder, mačči d politique, wellah xaṭi politique. D acu ḥma transparence, franchement. Ilaq ad nemyussan très, très bien. Mazal ad nemyussan akter. Akka. من ضيع حقوق الله فهو لما سواه أضيع. Cekun li yetbet le contraire n wawal-agi d-nniɣ? Lḥuquq n Rebbi subḥanahu yekraẓ-iten. Lḥuquq n wiyaḍ zeɛma, meqqar s teqbaylit izerfan, les droits de l'homme. Non. Alors, imala xuya xdem répétition, rḥem baba-k. Wayeḍ ak-yini, l'adan-nni ad d-isker arrac imecṭaḥ, ay imɣaren, ya ḥasra. Alma d lweqt ara yeṭṭes umɣar-nni yesɛan tuɣmest, win ihelken, mi yeksa Allahu akbar, dɣa. Ṭayeb a sidi. اثنين من السنة النبوية، السنة العملية. Ad d-fkeɣ mital. Nnbi صلى الله عليه وسلم yebna lǧameɛ amezwaru di Lislam, Mesjid Quba. Asmi ihujer si Mekka ɣer Lmadina, acu d amezwaru yebna-t? D lǧameɛ. Lmesjid Nnabawi, neɣ ala? Yerra, subḥan Allah, yebna-t, teẓram, حيث بركت ناقته. Anda akken i, amek akken s teqbaylit, barakat, tebrex. Normalement, ki tessneḍ, tebrex. Yeɛni nnaqa. Isem-is tebrek akka, yeɛni tebrek. Din, yerra amkan-nni, subḥan Allah, xaṭer bɣan akk, kullec iqqar ɣur-i, ad tebnuḍ lǧameɛ. Ini-as ala. دعوها فإنها مأمورة. Tewweḍ s akal sin iwujilen. Sin iwujilen. Deg wakal-nni-nsen din tebrek. Dɣa din i yebna Nnbi صلى الله عليه وسلم lmesjid. Ṭayeb, السنة القولية, aṭas n laḥadit mi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله تعالى مساجدها. Ulac amkan, akal, i yesɛan azal akter am leǧwameɛ, anda yebna lǧameɛ. C'est vrai, anda tebniḍ ssekna yelha, anda txedmeḍ local neɣ centre commercial yelha, yelha akk lecɣal-agi, ur ten-nenkir ara. Walakin anda yebna lǧameɛ akal-nni yesɛa lqima akter. Hata. Yella daɣ lḥadit wayeḍ, Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d: من بنى لله مسجدا, يبتغي فيه وجه الله. Yeɛni, من بنى مسجدا يبتغي فيه وجه الله. Yeɛni, yebna lǧameɛ i wudem n Ṛebbi, i wudem n Ṛebbi, بنى الله له بيتا في الجنة. A Sidi Ṛebbi, ad s-yebnu axxam di lǧennet. U dagi, aytmaten, akken d-nnan lɛulama, mačči kan win amaṣut-nni kan. Ula d amanœuvre yettekki din. Ula d win d-ifkan ṛṛay-is, akin ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, ad t-nebnu dihin. Ula d win d-ifkan akal, neɣ win d-yewwin ṛṛmel, wa yewwi-d ssiman, wa ugad akk icurken merra, ncallah icerken di lajer-agi, بإذن الله. طيب، الأحاديث كثيرة في هذا الباب. Nnuqṭa tis tlata, ثالثا، الترغيب في المشي إلى المساجد. الترغيب في المشي إلى المساجد. Llan kra n yemdanen daɣ, ẓẓay ubrid ɣer lǧameɛ. Mi yeddimari ɣer lǧameɛ, dayen, ẓẓay. Allah ɣaleb. Ad d-nawi lḥadit. Maɛlic, mačči d lɛib i win ma yella wanda ixuṣ akka lumuṛ-agi, ad nkuriji akk ddeɛwa-nneɣ, ad nkuriji akk lumuṛ-nneɣ. Ḥadit Abi Hurayra, yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: من تطهر في بيته, yeɛni yessared deg uxxam-is, yuɣ luḍu deg uxxam-is, ثم مضى إلى بيت من بيوت الله. Tura ma yella yeṭṭef-it lḥal di tuḍi di lǧameɛ, mačči muckila, walakin ma yella yebɣa ad yawi lajer d ameqqran, akka ara yexdem. Hata, iqṣed yiwen seg uxxam n Sidi Ṛebbi leǧwameɛ, ليقضي فريضة, bac ad iẓẓal fariḍa, taẓallit من الصلوات، من فرائض الله، كانت خطواته، إنك إحداهما تحط خطيئة، والأخرى ترفع درجة. Yeɛni, yiwen n uḍar, ad as-ikkes Ṛebbi sseyyi'a seg-s, mi t-yerfed akken yessers-it, wayeḍ ad as-yerfeɛ ddaraǧa. Ma ca Allah. Yiwen iṣubb sseyyi'a, yiwen irfed-as ddaraǧa. Ma ca Allah. Akka d lḥal. Akken ɣezzif lǧameɛ, akken ibɛed lǧameɛ, yesɛa lajer. Lḥadit-agi ṣṣeḥḥa, yessaweḍ-it-id Limam Muslim. I lḥadit wayeḍ, neɣ ḥadit Abi Hurayra, yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا؟ Ini-as, ma kent-d-mleɣ, yeɛni yiwen ccɣel s-yes i imeḥḥu Ṛebbi ddunub, d acu-t? Ini-as: ويرفع به الدرجات، ويرفع به الدرجات. فقالوا: بلى يا رسول الله. Ttextiren les occasions tigari. Naɛam. Yenna-yasen: إسباغ الوضوء, ma taɣeḍ luḍu-nni complet, s-tewḍiḍ bien, على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد, win yettali, yeɛni yettruḥu yettuɣal, yessekter, am akken qqaren, yenǧer abrid, yenǧer abrid ɣer leǧwameɛ, وانتظار الصلاة بعد الصلاة, mi yeẓẓul yettraǧu tayeḍ. Mi yesɛa ccɣel ad yeffeɣ, dɣa mačči dɣa ad yeqqim ad yefhem lḥadit-agi, dɣa ad yuɣal d afenyan. Yiwwas Ɛumar Lxeṭṭab yufa-d yiwen seg wigad-agi. Ini-as, amek akka k-ttwaliɣ ur tetteffɣeḍ akk si lǧameɛ? Dɣa yewwi-as-d lḥadit-agi. Ini-as, wagi ttɛeggicen. Ini-as, atmaten-iw. Atmaten-ik ad ẓallen, ini-as, ifen-k di lajer. Ifen-k, axir-ik. Atmaten-ik xeddmen ddunit, rran laxert. Kečč teqqimeḍ-iyi si lǧameɛ, teqqimeḍ kan din, xaṭi. Walakin tura ma ur tesɛiḍ ara ccɣel, qqim daxel lǧameɛ. Aywa. Yenna-d: فذلكم الرباط، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. Ḥadit wayeḍ, ḥadit Abi Musa al-Ash'ari, yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: إن أعظم الناس أجرا. أعظم الناس, imdanen di lajer, yenna-yas, في الصلاة, yenna-yas: أبعدهم إليها ممشى، فأبعدهم. Taẓallit akk i neẓẓul, nesɛa lajer. Walakin wi yesɛan lajer akter, win d-iruḥen seg umkan ibeɛden. Akken, yeɛni, yebɛed bnadem. Ṭebɛen, mačči lmeɛna-is ad iruḥ ad ibdel axxam, neɣ ad iruḥ ad iggaǧ, ad izenz axxam-is, xaṭi. Yeɛni, dir fi balak belli tesɛiḍ lajer. Bac win akken ibeɛden ad d-yas. Ad d-yas, yeḥka-d yiwen n umɣar, Allah yedker belxir, mazal-it di ddunit. Yezdeɣ deg udrar, yeɛni, lǧameɛ yebɛed, netta d ameksa. Tt-id-ḥekkuɣ di lɛibra, d ameksa. Ur yettẓalla ara lǧumuɛa, xaṭer ikess lmal, ulac wa ikess lmal. Mbeɛd ass-nni, ccix yenna-yasen deg yiwet n tẓallit akkenni, yeḥḍer. Yenna-yasen ṣalat lǧumuɛa d lferḍ. Netta amɣar-nni d nni-s, ur yessin ara mi d lferḍ. Pour lui, yesɛa lmal. Yenna-yas a ccix, nekkini d ameksa. Yenna-yas amek ṣalat lǧumuɛa, amek ara xedmeɣ akkenni? Yenna-yas lukan ẓẓalleɣ lǧumuɛa, ad ǧǧeɣ lmal-iw, ad kecment di lebḥayer, i tebḥirin n wiyaḍ, terwi fell-i. Tameddit, ad d-afeɣ iman-iw deg comité de village, ad ɛeddiɣ di ccṛeɛ. Ccix-nni yenna-yas a weddi, d lfariḍ, ilaq ad tẓalleḍ, berḍ wara yeksen. Yenna-yas ila gma ula netta yettẓalla. Ṣafi, ad nẓall s nnuba ɣef yakkenni. Ass-nni ixemmem weḥd-s kan. Almi qrib taẓallit, di lḥu le minimum saɛa bac ad yaweḍ ɣer lǧameɛ, xaṭer yebɛed lḥal. Ini-as akka s fellaḥi kan, nniya ifellaḥen, ur ttḥasabet ara. Ini-as a Ṛebbi, d kečč i d-yennan taẓallit d lferḍ. Nekk ksiɣ-tent armi d 11, kemmel-asent. Yenna-yak seg wass-nni, yenna-yak ass amezwaru ugadeɣ, asmi d-uɣaleɣ ufiɣ-d lmal-iw deg umkan-nsent, dɣa xedmeɣ lkunṭra akked Ṛebbi subḥanahu. Yenna-yak, nniɣ-as a Ṛebbi, mkul lǧemɛa ad k-tent-ǧǧeɣ. D ayen yeḍran, d ayen yeḍran. Labas, Ṛebbi yeṣṣer-it, labas. Aywa sidi, ha-t acu d-yenna lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yella daɣ lḥadit wayeḍ, yenna ḥadit Abi Hurayra, yenna-d: "سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله." Lḥadit-agi tessnem-t akk merra. Sebɛa les catégories, sebɛa leṣnaf n yemdanen, ad sen-ifk Ṛebbi lxir d ameqqran, tili-is yawm lqiyama, anda ulac tili, siwa tili-is, ulac aparapluie, ulac tazemmurt, ulac walu, siwa tili n Ṛebbi subḥanahu. Si leṣnaf-agi yella yiwen ṣṣinf, acu d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "ورجل قلبه معلق بالمساجد، معلق بالمساجد." Subḥan Allah, ul-is yettwaɛelleq neɣ yettwacudd ɣer leǧwameɛ. Yaxi qqaren Leqbayel zik: "Anda yezwar wul-ik, kemmel-as kan, ad t-idbeɛ uḍar-ik." Akka neɣ mačči akka? Muqel kan lḥadit: "قلبه، ورجل قلبه معلق بالمساجد." Hata lḥadit. Ḥadit iṣeḥḥa ayḍan, yessufeɣ-it Limam Lbuxari, Limam Muslim wa ɣayruhu. Illa daɣ ḥadit Anas, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "إن عمار بيوت الله", wigad yettcaren leǧwameɛ n Ṛebbi subḥanahu, "هم أهل الله عز وجل." Yeɛni wagi daɣ d lmaqam ɛlay bezzaf bezzaf. Lḥadit wayeḍ, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yasen i ṣṣuḥaba: "Ilaq mkul ass ad tṣeddqem, ad tṣeddqem." Mbeɛd nnan-as: "Amek akka?" Asmi d-yewweḍ lxatim n lḥadit, yenna-as: "وبكل خطوة تمشيها للصلاة صدقة." Lxaṭawat-nni, tikli tleḥḥuḍ ɣer lǧameɛ, aql-ak ad tettṣeddiqeḍ, ṣṣadaqa. Lḥadit yessufeɣ-it Limam Buxari u Limam Muslim. Tis rebɛa, رسالة المسجد ومقاصده. Leǧwameɛ-agi sɛan rrisala. Sɛan d acu le rôle-nsen daxel la société, daxel lmujtamaɛ. Le rôle amezwaru, مقصد تعبدي. Leǧwameɛ ttwaxedmen i lɛibada. Lɛibada, ddikr, ttesbiḥ, taẓallit, ukada. Tagi d tamezwarut. Tis snat, المقصد الإيماني، الإيماني. Meɛnetha, lɛebd ma yella yettruḥu ɣer leǧwameɛ bezzaf, liman-is ad izad, ad ifortifi liman-is, ad itzad, neɣ ad yettugmunti liman-ines. بكثرة الخطى إلى المساجد. Tis tlata, المقصد التربوي, c'est-à-dire leǧwameɛ ad teẓẓun les valeurs, ttṛebbin, ttṛebbin. Icebbeɛ Ṛebbi, tagi daɣ tban a jmaɛt lxir. Tagi daɣ tban. Lɛebd iwulfen yettruḥu ɣer lǧameɛ, yessen ladab, يتأدب شيئا فشيئا فشيئا فشيئا. Xedmeɣ ddurus i kra n leǧwameɛ i tmurt n Leqbayel, aṭas yeɛni. Yella wanda les débats, mačči les ddurus am igad-agi, les conférences. Ssineɣ mi ugad ur nettẓalla ara d-ikcem. Balak meskin ḥayat-is akk jamais yesli awal n Ṛebbi subḥanahu. Alors, sɛiɣ kra n tmucuha ack-itent. Deg yiwen lǧameɛ, nniɣ-as a jmaɛa, mi ugad ur nettẓalla ara d-ikcem, kecmen s isebbaḍen. S isebbaḍen, s isebbaḍen direct. Win yesɛan cwiya leḥdaqa, yexdem akka uṭapi. C'est-à-dire, yexdem akka uṭapi, yeɛfes-it si deffir. Lbaqi yeɛfes kan. Mbeɛd ḥinama nubbih, nniɣ a jmaɛt lxir, leǧwameɛ, nniɣ-awen mreḥba, ṣaḥ, ɣas ur tettẓallam ara, acu ad tettẓallam, walakin tufam-d isebbaḍen di berra, yaxi, ǧǧet-ten di berra. Sɛiɣ ara waḥed 15 n lǧameɛ kif kif. Kif waḥed 15 n wagi, mačči aṭas aya, kif kif. Imezwura kan a jmaɛt xaṭer leḥḍer. Mbeɛd a jmaɛt kecmet-d bla isebbaḍen. Tura ur yessusi normal bla isebbaḍen. Mi Allah, d wagi d lmujtamaɛ-nneɣ, nqebl-it. Nqebl-it. Nesɛa lmujtamaɛ wayeḍ d wa, walakin nubbih. A jmaɛt lxir, Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yaɣ-d leǧwameɛ-agi-nneɣ ilaq ad tt-id-yessenṭerf kan. C'est pour ça aṭas المسائل، يعني، أشرنا إلى بعضها فيما سبق، ونزيد نشير إلى أخرى في المستقبل إن شاء الله. المقصد wis rebɛa، المقصد الاجتماعي، c'est-à-dire روابط الأخوة، tagmat, a sidi baba, ad nemyussan, Ṛebbi لتعارفوا، إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Après, xdem le barème, mizan, amyussan, الأخوة, sɛu tagmat, amyussan di leǧwameɛ. Lmeqsed daɣ kadalika, cwiya lmacakil, neɣ nesɛa cwiya lmacakil, lǧameɛ ilaq ad nesɛu le rôle. Mačči daɣ lǧameɛ i tẓallit kan. Lǧameɛ, awah a Ṛebbi, ad ifru cwiya n tlufa. Ila d lmuckil di berra, ad d-yas daxel lǧameɛ ad frun lmumnin. S wawal ziḍen, s wayen ilhan, ila axirih. Zid, lmeqsed wis xemsa, lmeqsed ttaɛlimi. Daɣ leǧwameɛ ilaq ad yesɛu cwiya lɛilm. Mačči ṣelli u rfeɛ sebbaṭek. Ẓẓal kan terbeḥ, kan ya ẓẓulleɣ, salam ɛlikum. Ya ولدي اسمح لي, ḥetta lḥalaqat-agi rahi ɛibada, tajmaɛt lxir. D ttaɛlim, yiwen iqqim s lajer, in ca Allahu taɛala, ad naf akk, in ca Allah, surprise yawm lqiyama, in ca Allahu taɛala, Rebbi yetqebbel. Lmeqsed wis setta, lmeqsed ddaɛawi, tebliɣ ṣṣut ddaɛwa. Ilaq ad yaweḍ cwiṭ ddaɛwa-agi, ad taweḍ ar wiyaḍ, ur meskan, ur tt-nsel ara, ad nissin acu d-yenna Rebbi, ad t-nessufeɣ deg ifurguten, ɣer sbiṭarat, ɣer ṭṭebbat, di leswaq, ila axirih. Ama tufiḍ yiwen n ttaǧer, yeskiddib toujours, mi yewwi sselɛa, yettgalla. Wallah, ar yefkan kada wa kada. Anta yeẓran ass-a? Kra-as nkelxeɣ bac ad amnen. Ur ttawmen ara akk, yeskiddib, yerna yettgalla. Kečč d ameẓẓal, ad k-yehdu Rebbi, wallah ar d leḥram, ad k-yehdu, acu d lexsara-agi? Ad ruḥ hakada. Lmeqsed lḥaḍari, daɣ semḥ i lǧameɛ aytmaten, yesɛa le rôle di la civilisation. Lḥaḍara yeddimari si lǧameɛ, ad tenfeɛ akk taxelqit. Tin ddimarin anda nniḍen ad tḍur taxelqit. Aql-aɣ ass-agi taxelqit ad tettɛici di lmizirya. Marikan, Fransa, Ṭṭelyan, akk imeqqranen-agi, akk leǧnas, sɛan kullec, la technologie, leslaḥ, ddḥis, kullec sɛan-t. Walakin aql-aɣ di ccqa, di lmizirya, di lmeḥna, d tamḥeqranit, d lmut, acu xedmen ara? Llaẓ, ttmettat lɣaci si llaẓ, ila axiri Ifriqya, Janub Ifriqya, di mkul makan, ha-ten-i, lḥaḍara, d tagi d lḥaḍara. Lḥaḍara ma tdimar s lǧameɛ, tesɛu lfayda, am lḥaḍara yebnan fi ṣṣura islama, akked wigad yusan s deffir-s min ṣṣaḥaba, wa ttabiɛin, wa tabiɛi ttabiɛin, ila axiri. Ṭayeb a sidi, lidalik, entre parenthèses, ass-agi lɛuqal n lɣerb يدقون ناقوس الخطر. Acu qqaren, aql-aɣ en danger, akk taxelqit en danger. Xaṭer حضارة اليوم مفصولة عن الإيمان، مفصولة عن الأخلاق. La civilisation bnant, walakin tebɛed f ddin, tebɛed f ttrebga, tebɛed f lecɣal-agi, dɣa tuɣal d ahuddu i tetthuddu, mačči d lebni i tbennu. Tura nnuqṭa taneggarut, neɣ خامسا, ad d-nemmeslay cwiya بعض أحكام وآداب المساجد. Dagi fket tameẓẓuɣt mliḥ mliḥ, xaṭer tigad-agi aḥkam fiqhiyya neḥwaǧ-itent. Ad d-fkeɣ 11 n lḥukm ccerɛi i yeɛnan leǧwameɛ, deg-s leḥkam, deg-s ladab. Lḥukm amezwaru, الدعاء عند دخول المسجد والخروج منه. Allah ibarek, acḥal leǧwameɛ anda xedmen dduɛa dduxul, dduɛa lxuruǧ. Win ur t-neḥfiḍ ara, ad t-id-iɣer. Ad t-id-iɣer, ad t-id-iɣer akka, ad t-id-iɣer dagi. Lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-k: إذا دخل أحدكم المسجد فليقل. D acu ad ikcem s uḍar ayeffus, mbeɛd ad d-yini: اللهم افتح لي أبواب رحمتك. A Ṛebbi, fteḥ-iyi tiwwura n ṛṛeḥma-ik. Mi ara yeffeɣ, ad yeffeɣ s uzelmaḍ: اللهم إني أسألك من فضلك. Dagi lḥadit iṣeḥḥa, yessufeɣ-it-id Limam Muslim. Walakin dɣa wagi, lḥadit-agi icudd-itt kan ayen d-yenna Ṛebbi subḥanahu: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا، وابتغوا من فضل الله. Ata. اللهم إني أسألك من فضلك. Lḥukm wis sin, ṣalat taḥiyyat lmesǧid. Win ikecmen lǧameɛ, ilaq ad iẓẓal ركعتين. Tagi d ssunna عند جماهير العلماء، يعني، وعند الأئمة الأربعة، akken ma llan, Limam Ccafiɛi, Abu Ḥanifa, Limam Malik, Limam Aḥmed ben Ḥanbal. Meɛna taḥiyyat lmesǧid ركعتين. Walakin dagi aytmaten, smeḥt-iyi. Yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. Yiwen d yiwen, mi yekcem lǧameɛ, ur yettɣimi ara alamma yeẓẓul rekɛatin, tagi d taḥiyyat lmesǧid i s-qqaren, ssnen-tt merra. Walakin ad ken-id-smektiɣ, nehder-d f nnuqṭa-agi di ddurus-nni iɛeddan, nenna-d walakin i ma tkecmeḍ beɛd lɛaṣer, beɛd lɛaṣer, tẓuleḍ lɛaṣer deg uxxam-ik, tkecmeḍ-d ar dagi ɣer lǧameɛ, yessefk ad teẓẓalleḍ neɣ ur teẓẓalleḍ ara. Akken txedmeḍ igerrez. Bac ur nesɛi ara lmacakil di leǧwameɛ-nneɣ. Ma tebɛeḍ di lmedheb lmaliki, yenna-d ur ttẓalla ara rekɛatin. Ur ttẓalla ara rekɛatin. Xaṭer illa yiwen n lḥadit i d-yennan tagi ṣalat nnafila. Ṣalat nnafila memnuɛat gar lɛaṣer akked lmeɣreb. Alamma yedden ccix lmeɣreb. Memnuɛat. Ma tṭebbqeḍ lḥukm lfiqhi-agi, tṣeḥḥa. Imi ula kini xaṭi, ya xuya, ad ṭebbqeɣ lḥadit, ḍahir lḥadit. U zayd kan lɛulama, minhum Limam Ccafiɛi, d-yennan ولو بعد العصر. Ẓẓal, ayɣer? Yenna-yak xaṭer tagi ṣṣalat ذات سبب، ذات سبب, tesɛa ssebba. D acu d ssebba? Tkecmeḍ lǧameɛ. Lukan deg uxxam-ik ur tettẓalla ara. Mi madam tkecmeḍ lǧameɛ, ṣall rkaɛtin-agi. Ṣafi akken txedmeḍ tgerrez. A ǧmaɛet lxir, ayɣer d-nniɣ awal-agi bac ur nesɛi ara lmacakil? Xaṭer llan kra n leǧwameɛ llant lmacakil. Ad d-yas yiwen d ilemẓi, ad iruḥ ad iẓẓal, ad d-ikker yiwen n wemɣar. Tewwim-aɣ-d ddin ajdid, ukan ad ikker wah ruḥu, ya ǧmaɛet lxir. Steqsit, steqsit. Daɣ wayeḍ kif kif, yusa-d yeqqim, ad d-ikker wansi-nni, kker, ẓẓal rkaɛtin. Ayɣer nettmejjin, ayɣer nxeddem? Walakin tamusni, ad ɣ-d-tawi siwa lmaḥebba, ad ɣ-d-tawi ayen illan. Normal. Kkes sens unique-agi si lmexx-ik, mačči sens unique. Yiwen ubrid, wayeḍ ulac-it. Ini-d d tagi d tamusni-iw, d ay ssneɣ, mačči d lɛib. Ur d-qqar ara ma kanc menha. Xaṭi, steqsi, asteqsi d tasarut n tmusni. Aywa, ihi deg uxxam n Rebbi, d amekti kan ken-smektiɣ, akken d-iqqar Ibn Ɛarafa: لكل مسجد تحية وتحية المسجد الحرام الطواف. Lǧameɛ anda tkecmeḍ, ẓẓal rkaɛtin, taḥiyyat lmesjid. Ma yewwi-k Rebbi subḥanahu tiweḍ ɣer Lbayt Lɛatiq, ɣer Lkaɛba Crifa, dinna mačči d rkaɛtin ad tezwireḍ, ala, d ṭṭawaf. Aweḍ kan sibli Lḥaǧer Laswad, Lasɛed. Anda yella, xdem-as-d sebɛa lecwaṭ. Bien. Mi tfukkeḍ, tella tẓallit toujours, bidal قوله تعالى: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Mi tfukkeḍ sebɛa lecwaṭ, ruḥ viser maqam Ibrahim, beɛd-as akka cwiya, Allah, anda ulac zzeḥma, ẓẓal-as rkaɛtin. Tamezwarut s lḥemdu akked قل يا أيها الكافرون, tis snat s lḥemdu akked قل هو الله أحد. Salam ɛlikum, salam ɛlikum. Aql-ak-id tiweḍ ɣer tẓallit. Yella wayen nniḍen. I ma yella tettuḍ, neɣ tezmireḍ ad txedmeḍ ṭṭawaf, iqwa lɣaci u kada, ẓẓal rkaɛtin. Ẓẓal rkaɛtin. Tezmireḍ ad txedmeḍ ṭṭawaf. Mačči f kul mi tkecmeḍ ad tesɛuḍ ḥila wanda, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ ṭṭawaf. Teɛyiḍ, ur tezmireḍ ara, thelkeḍ, iqwa lɣaci u kada, ila axiri. Tḥareḍ, balak ad tẓalleḍ kan tesɛiḍ ccɣel neɣ acu. La ḥaraǧ, ẓẓal rkaɛtin. فنطبق هذا الحديث. Aywa sidi. Ṭayeb. Ad nuɣal lḥukm wayeḍ, ad d-wwḍeɣ. Lḥukm wis tlata, عدم اختراق الصفوف وتخطي الرقاب. Tagi daɣ yiwet n lbidɛa ad txeddem kra n yemdanen. Deg wass n lǧumuɛa, ad d-yas yiwen uruṭar, dɣa ad d-ikcem si tewwurt, ad idimari, ad ikumaṣi, ad iɛfes f iqerray n lɣaci, ad iṭṭef sin iqerray akka, ten-ittarra akka deg yidis. Ad iḥreq la chaîne, ijbed, ijbed alma d-yaweḍ. U tikwal tt-id-iwar dagi. Yusa-d uruṭar, lɣaci wwḍen 12:30, 1 ɣir, netta yewweḍ-d f 1:30, walakin ad iḥreq la chaîne, ad yaweḍ alamma d da. Yerna ad iẓẓal rkaɛtin bac ad yejjini même ccix. Tagi nekk ḥesbeɣ-tt qella ttrebga. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. ونجرب كل المدرسين, des fois ad as-teɛyiḍ aytmaten, balak 24 saɛa ur d-taseḍ ara. J'aimerais bien xeḍ baṣa kaṭi ruḥ akken. Ay tejjiniḍ. Nekk aqerruy-iw yeɛya. Yeɛya yerna aṭas. I wudem n Rebbi ruḥ akken. Nekk fi ass-a ṭṭfeɣ imir, wala kra n ccix wala ttxedman. La kra n ccix ad yaweḍ kasini. Baṭel, ḥebbes. Tejjiniḍ-iyi, a xuya, tejjiniḍ-iyi. Amek ara k-d-iqqar tiwdi dagi zdat-k? Kečč ad tderriseḍ akk ila axiri, mbeɛd ad txedmeḍ akka bac teswaḍ lɣaci. A xuya, s leḥdaqa, tusiḍ-d, ṭṭef amkan-ik anda tewwḍeḍ. U daɣ madam ik ilaq ad teččar ṣṣufuf, ṣṣufuf. Même risala uxra, mačči tikwal qqimen yiwen akka, yiwen akka, neswisa, xaṭi. Ad teččar ṣṣufuf, ad teččar ṣṣufuf, sidi, bac win d-yusan ad ikcem, d ageffur, neɣ d iṭij, ila axiri. Tagi memnuɛet, atan teslam-as. Yella daɣ tayeḍ ḥaǧa nniḍen. Yenna-d lḥukm wis rebɛa, منع دخول المساجد, wigad yeɛni yečča ticcert neɣ yečča lebṣel, idubel-as lebṣel, lxir a rrbeḥ, mbeɛd ikcem-d. Ikcem-d, d ayen kan. D ayen kan, tettufeɣ-d yiwet n rriḥa. Xaṭi. Xaṭi, dagi xuya lɛaziz, xdem leḥsab-ik, qrib ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ, tixer lebṣel. Čči-t après lɛica, ncallah, tečč braḥtek, bṣaḥtek. Ata. Llant الأحاديث في هذا الباب، مثلا حديث النبي صلى الله عليه وسلم، yenna-ak: من أكل من هذه الشجرة، يعني الثوم، يعني ticcert, yenna-d: فلا يقربن مساجدنا. ad beɛden lǧameɛ. من أكل ثوما أو بصلا, lḥadit wayeḍ, ama d ticcert, ama d lebṣel, yenna-yak, فليعتزلنا وليعتزل مسجدنا. Yeɛni bac لا يؤذي, xaṭer حتى الملائكة تتأذى, lmalayika i yellan daxel lǧameɛ تتأذى, tettḍurru. Daɣ lmumen kif kif, abɛed. Hatan. Daɣ tella lḥukm wis xemsa, d acu-t? تنظيف وتطهير المساجد من كل أذى. Yeɛni ama lǧameɛ-agi-nneɣ, Allah ibarek, dagi di Ɛẓazga, lxir rrbeḥ, ilaq lǧameɛ ad yili zeddig. Zeddig. Ad t-nzizdig. Mačči kan ala lleǧna ddiniya neɣ limam neɣ lmu'eddin neɣ xaṭi. Akken ma nella teɛna temsalt. Tufiḍ ḥaǧa, akka lewsex, ddem-it-id, err-it di lǧib-ik. Err-it di lǧib-ik, mbeɛd sufeɣ-it ar berra. Xaṭer ad wen-d-fkeɣ sin laḥadit. Yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: عرضت علي أجور أمتي. Yefka-yas Nnbi, Ṛebbi subḥanahu, ccɣel la liste n yakk d acu d lxedma i yesɛan lajer. Mkul ḥaǧa yefka-yas Ṛebbi lajer, yenna-k: حتى القذاة يخرجها الرجل من المسجد. Lqadat, teẓram acu lqadat? Yeɛni d axeclawen amecṭuḥ, mecṭuḥ-nni, xlaṣ, xlaṣ. Win akkenni, lukan ak-d-yas tiṭ, ad s-txedmeḍ akka. D axeclawen amecṭuḥ. Neɣ d ifer n ttejra, neɣ lḥaǧa, d imecṭaḥ akken, neɣ d akal amecṭuḥ, neɣ d ṛṛmel, neɣ akka. Win ma tekkseḍ, tesɛiḍ lajer. Hata lḥadit, yessufeɣ-it-id limam Abu Dawud akked limam Tirmidi. Ack-it lḥadit-agi, ya. Ad d-iniɣ lḥadit wayeḍ, yelha mliḥ tani. Nnabi صلى الله عليه وسلم isteqsa ɣef yiwet n tmeṭṭut. Tameṭṭut, yewweḍ-iyi-d lexbar belli كانت تقم, تقم-agi المسجد, meɛnah ad tezzizdeg lǧameɛ. Ad tezzizdeg lǧameɛ. Lidalik risala lixwa lmacayix, steqsayet ziɣ, xaṭer tikwal tilawin, à peu près kan usawen. À peu près kan. Mrat mrat texdem-d une visite. Xdem-d une visite, wali, est-ce que zeddig neɣ ur zeddig ara? Ḥeqqa dagi wexni ulac tilawin. Tesɛam lǧameɛ n tlawin, ulac a ccix? Anda ẓrant tlawin a ccix? Kayen, xlaṣ, imala nesḥeb klam. Alors, mbeɛd Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-as leflan tga ad tezzizdeg lǧameɛ. Yecfa-yas Nnabi صلى الله عليه وسلم. Almi d yiwwas isteqsa fell-as. Nnan-as temmut. Nnan-as temmut. Walakin muqel kan imi s-yefka azal Nnabi صلى الله عليه وسلم f lxedma-agi texdem, d acu s-yenna? Yenna-yas: فهلا آذنتموني. Lukan i d-txebbrem, lukan i d-txebbrem. Mbeɛd, d acu yexdem? فأتى قبرها فصلى عليها. Yenna-yas anda tt-tneṭlem, anda aẓekka-is? Malgré temmut, tenṭel, acḥal n wussan fell-as, iruḥ, yewweḍ s aẓekka-is, yeẓẓul fell-as Nnabi صلى الله عليه وسلم. Yeɛni, bac incallah ad tawi lajer s ṣṣalat-ines akter. Wagi lḥadit yessufeɣ-it-id limam Lbuxari, limam Muslim, limam Ibn Maǧa. Ṭayeb a sidi, ihder-d ɣef lḥadit Anas: البصاق في المسجد خطيئة، أكرمكم الله, wigad yeɛni yessusef ḥacakum daxel lǧameɛ, surtout zik mi d ṛṛmel akken yakk ila axiri. Mbeɛd yenna-d: وكفارتها دفنها. Tagi mačči d ṣṣbeḥ ad yagi wala daxel lǧameɛ la moquette, ala, zik d akal, d ṛṛmel. Dinna win iɣelḍen, yeɛni, أكرمكم الله, yessusef akka, ad tt-iɣumm s wakal, ad tt-yenṭel s wakal. Lḥadit-agi daɣ yessufeɣ-it-id limam Abu Dawud, limam Tirmidi, u Nasa'i, wa ɣayruhuma. Tella ḥaǧa nniḍen. Di Remḍan tikwal, di Remḍan, lɣaci feṭṭren daxel lǧameɛ. Ttmer-nni, ukada, cwiya n zlabiya, ila axirih. Llan kra n leǧwameɛ, surtout ɣer deffir, leḍraf, ad txedmeḍ akka la moquette, ad tafeḍ ttmer. Ẓriɣ dagi ɣur-m ulac, Allah ibarek. Lǧameɛ zeddig, ma ca Allah. Mi llan leǧwameɛ, anda ad txedmeḍ akka i la moquette, ad tafeḍ ttmer, cwiya n zlabiya, ila axirih, daxel. Wa d-iniɣ awal nniḍen, cwiya n ccemma. Xir ad d-iniɣ tidet wa teffreɣ. Ad d-leḥḥu. Tebɣa ad teffreɣ mi teffeɣ-d. بارك الله فيك. Accaren yestufa, yenṭaḍir ṣṣalat, dɣa yettekkes accaren. Yekfa kan, dɣa yenṭel-iten ddaw la moquette. Allah ya Rebbi, Allah. Win akken tura yeččan ttmer, beɛd yečča ttmer, a sidi baba, yuẓam, yedɛa Rebbi subḥanu, ila axiri. Walakin ttmer-nni yella isem-is, neɣ xaṭi. Lǧameɛ ilaq ad yili zeddig. Ad nuɣal lḥukm wis setta, منع التسول. Ugad. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Lḥukm wis setta, منع التسول في المسجد neɣ خارج المسجد برفع الصراخ، برفع الصوت. Ṣṣurax, yeɛni, llan kra n leǧwameɛ, bla ccek aṭas i yeẓran ula d kunwi, akken ara yekfu ccix taẓallit, surtout taẓallit n lǧumuɛa, yeqwa lɣaci, ad ikker di tlemmast. Ya ḥbab Ṛebbi, saɛduni, ana faqir, ɛiwnet-iyi, ila axirih. Deg yiwen lǧameɛ, i d-iniɣ Lmesǧid Lɛatiq, mačči d ayen neffer. Ccix, acḥal merra nekk din xedmeɣ tefsir d ayen teẓra. Mbeɛd acḥal n merra, ass-nni ccix nekk i s-yeftan, nniɣ-as: أفتيك، قل للناس لا يجوز bac ad s-tefkem iṣurdiyen daxel. Init-id, أنا أتحمل المسؤولية. D yiwen n tecwic incroyable. Keččini tekfiḍ ṣṣalat, netta yakma, ya ḥbab Ṛebbi, toujours, toujours, toujours akken. Wiyaḍ ad ṣdaxen yiwen lmusiqa di berra. Dɛwet lxir, taẓallit ulac, ha? Daymi remarque, ur d-qqareɣ ara ḥaca akk wigad itettren, issuturen. Mi llan wigad deg-sen, nenna-yasen, ad d-iniɣ ayen ẓriɣ, kker ad teẓẓalleḍ, au moins ad tessiḥlaleḍ. Mazal ma hdan ic Ṛebbi, ẓẓalleɣ. Amek yeɛni teqqimeḍ dagi ur tettẓallaḍ ara, mbeɛd mi d-ffɣen imẓulla, ad sen-teqqareḍ fket-iyi-d. Walit kan, yeɛni, yiwet n tagi n tmaten d ayen daɣ yettḍurrun lḥurma n leǧwameɛ. Daɣ tis sebɛa, عدم جواز البيع والشراء, lbiɛ u ccira daxel lǧameɛ. Ixeddem la négociation, mufawaḍat. Zenzi akal, neɣ les coopératives, neɣ akk lecɣal-nni akk iḍerrun, xaṭi. Daxel lǧameɛ ur yettwaxdem ara. Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-d: إذا رأيتم من يبيع أو يبتاع في المسجد فقولوا له, init-as: لا أربح الله تجارتك. Awer trebḥeḍ i ttjara-ik, madam di daxel lǧameɛ i txeddmeḍ lecɣal-agi. الحديث صحيح، رواه الإمام الترمذي. طبعا العلماء دل هذا الحديث وغيره على شدة الكراهة، شدة الكراهة، يعني مكروه جدا. طيب أسيدي، yella daɣ lḥukm wayeḍ, عدم جواز التماس الضالة في المسجد. Yeɛni win ma truḥ tɣawsa, ad s-truḥ lḥaǧa, ad yeṭṭef amikru. A jmaɛet lxir, atan truḥ-iyi texriṭ, iruḥ-iyi kada wa kada, win tt-yufan ad tt-id-yefk. Xaṭi. Xaṭi, ur iǧuz ara. Lḥadit acu d-yenna? Yenna-d: من سمع رجلا ينشد ضالة في المسجد. Win yeslan ugad, yeɛni, yettsuɣun daxel lǧameɛ, ad s-yini truḥ-iyi tɣawsa, ruḥ-iyi kada, rret-iyi-tt-id. فليقل: لا ردها الله عليك، فإن المساجد لم تبن لهذا. Ḥadit ṣariḥ. Yenna-yas: awer tt-tafeḍ. Taɣawsa-agi fi tettqellibeḍ. Yenna-yas: leǧwameɛ ur ttwabnan ara i lecɣal-agi. Mačči lecɣal-agi n ddiɛayat neɣ kada neɣ kada. Wa d-iniɣ ayen nniḍen, des fois yusa-d ssual, llan kra tudrin ɣur-neɣ, anda k-yinin, ilaq ad s-inin i ccix: efk-aɣ-d amikru, ad nberreḥ. Ha-t-an flan yemmut, lǧanaza-is deg umkan flani. Ha-t-an flan ad ixdem la dalle, ɛiwnet-t-id i wudem n Ṛebbi. Ha-t-an flani ad ixdem l'opération i Tizi Uzzu, jemɛet-as-d a lmumnin. Alors, irra lǧameɛ i lecɣal-agi. Akka neɣ mačči akka? Wiyaḍ dépassin cwiya les limites, ḍelben la sono ntaɛ lǧameɛ ad xedmen gala. Ayen ẓriɣ ad d-iniɣ akka, yettuseǧǧel di tkaṣiṭ, ma ihemnic. Parce que tekka taluft-agi, ruḥ nniɣ-asen la yaǧuz i ufennan-nni. Nniɣ-as: a weddi, la yaǧuz. Tebɣa txedmeḍ lfitna. Yezmer ad teffɣen tura ilmeẓyen, ad s-inin lǧameɛ-agi ncurek deg-s. Ad d-tefkem la sono, ad nerẓ lǧameɛ-agi. Akka ara nezmer ad nxeddem lecɣal akka. Kečč d afennan. Ya nniɣ-ak, i wudem n Ṛebbi, Nnbi yenna-d la yaǧuz. Tura yuɣal ihda-t Ṛebbi umexluq-nni. Yenna-yas ad d-yawi la sono anda nniḍen. Awi-tt-id anda nniḍen, pas de problème. Mi tagi xaṭi. Ḥaraǧ. حرج شديد. أكتفي بهذا، xaṭer lawan anda yeḍra kter. Lawan anda yeḍra kter, walakin mazal lxir di lumma daiman. Nnuqṭa taneggarut, smeḥt-iyi, wala s-yakun d-fkiɣ lweqt i lasila. منع كل ما يشوش على المصلي. Ad nefk lukan 3 dqiqa, Ccix, maɛlic. Yeɛni, ayen akk ara icewcen imẓulla ɣef lxucuɛ, ama d awal s isuɣan, ama d lǧadal ṣṣaxib-nni, ama رمي الحذاء, ad tafeḍ mi ara neffeɣ akkenni, ad tafeḍ lukan yesriḥ isebbaḍen-is akkenni, à distance. Ṭerṭaq, ṭerṭaq, ṭerṭaq akkenni. Axeddem akkenni, tigi akk d ayen ixulfen ttrebga, ixulfen leḥdaqa, awah Rebbi, ur t-nxeddem ara, deg wawal saliɣ, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.